الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganay ron na pangnin tano sii ko giyangkaya paganay a giyangkaya Ramadan na pakambarakat niyan rktano. Di paganay a gawii sa giyangkaya Ramadan na giyangkaya alongan a Jumaat. Pamana sa iniya malalim o Allah. Aya miyabaloy a poon a giyangkaya pamana Ramadan a giyangkaya alongan a Jumaat a giya tindg sa gawii ko pito gawii. So Rasulullah na igira miyakaoma giyangkaya Ramadan. Igira miyakaoma giyangkaya Ramadan na yuhanni'u sahabatahu, pamana pkongrat niyan so manga sahaba niyan. Aya maana niyan giyangkaya kakongrat sa giyangkaya kapakasold o Ramadan na da, kna ba marata, pamana sunnah ini o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya di na di kiran di tharoon angkoto a tig iyan, "Atakum Ramadan shahru barakah, yaghshakumullahu fihi fayunzilur rahmata wa yahuttul khataya, wa yastajibu fihi ad-du'a, yanzurullahu ta'ala ila tanafusikum fihi, wa yubahi bikum malaikatah, fa'arullaha min anfusikum khairan, fa inna ash-shaqiyya man hurima fihi rahmatallahi azza wa jalla." Giyangkanan a hadith na madakl a tanto so pamana miyakapagistoriya on ko manga sahaba, go madakl ko manga kitab o pamana miyaaloy iran ko manga kitab iran. Aya maana giyangkoto a pamana ipkongrat o Rasulullah ko manga sahaba niyan igira miyakaoma giyangkaya Ramadan. Na tig iyan a miyakatalingoma rkano a giyangkaya Ramadan a shahru barakah, pamana olan-olan a madakl so mapiya on, olan-olan a babarakat. Yaghshakumullahu fihi, na pamana so Allah na pkarani rkano. Pamana ka angkoto a yaghsha na sii nga pagosara ko manosiya, na pamana somiyold rkano. Ogaid na kay di oto ron oto ba pamana, na aya maana niyan sii na pamana so Allah na pakaranirani rktano a manga oripn iyan sa giyangkaya Ramadan. Antonaa i pamana angkoto a kapakarani niyan, antonaa i onga niyan? Fayunzilur rahmata wa yahuttul khataya, na pamana ipsamborak iyan rkano so manga limo iyan. Wa yahuttul khataya, na iprila iyan rkano so manga dosa niyo, wa yastajibu fihi ad-du'a, na ptarimaan iyan so manga pangni niyo. Yanzurullahu ta'ala ila tanafusikum fihi, na pamana pgilayn o Allah a giyangkoto a di niyo di kapamagorad-gorad sa simba. Aya maana niyan na so Allah na pgilayn tano niyan o di tano di kapamagorad-gorad, antaa i pamana mala i misimba sii ko Allah, antaa i mala i mabatiya a Qur'an, antaa i mala i mitasbih, antaa i mala i mipangni. Na kna ba giya bo angkoto a pgilayn rktano ka wa yubahi bikum malaikatah, na pamana ipngangarig tano niyan sii ko manga malaikat iyan. Ino tano ino oto ipngangarig? Na kagiya sii ko paganay niyan a kapaganay ko Adam, na tig o manga malaikat a pamana so mbawataan o Adam na aya tabiat iran na kambinasa, kapamono. Na skami a tig iyan na pamana ptasbih ami so ngaran ka, pamana pagaloyn ami ska sa pamana di mi dn pamana sopak so sogoan ka. Na giya pamana so Allah na tig iyan o manga malaikat iyan a pamana ilaya niyo a giyangkanan a manga oripn akn na pamana antonaa i pamana btad iran. Aya maana niyan na so Allah na ipngarig tano niyan o manga malaikat iyan igira angkoto a Hajj sii ko sa Arafah, na lagid mambo sa giyangkaya Ramadan a ipngarig tano niyan sii ko manga malaikat iyan. Antonaa i tig o Allah, tig o Rasulullah, "Fa'arullaha min anfusikum khairan, fa inna ash-shaqiyya man hurima fihi rahmatallah." Na giyoto i mambo aya tig iyan a patot rkano a manga oripn o Allah, kagiya giyoto i pamana so Allah na ipngarig tano niyan, na aya pakiilay niyo ko Allah sii ko ginawa niyo na pamana angkoto a mapiya. Aya maana niyan, aya pakiilay tano sii ko Allah na langon pamana kapangonotan sii ko Allah sa da dn a ba on kapmaasiya. Ka mataan a tig o Rasulullah a aya pamana pkhadodoanan na giyangkoto a taw a pamana miyarn on so limo o Allah sa giyangkaya Ramadan. Aya maana niyan pamana so Allah na tanto niyan na lalakaen so, antonaa ini ba? Limo iyan. Pamana dn pn a isa a hadith, so Allah na ptharoon iyan so manga oripn iyan. "Ya baghiyal khairi aqbil. Wa ya baghiyash sharri aqlil." Pamana, hay, pamana taw a pamana mababaya sa mapiya, na panamar ka. Na hay taw a pamana mababaya sa marata na malo ngka knati so kowan. Aya maana niyan, madakl so hadith a pamana giyangkaya Ramadan, na opama na tanto ron a lalkaan o Allah so manga limo iyan. Giyangkaya opama na masa tano imanto, opama na so sabagi, na giyangkaya opama na katatago tano sa walay sa giyangkaya opama na pamomoloan a virus, na oto a miyaona a miyaaloy tano opama na khapakay man a baloyin ka giyangkaya Ramadan ka opama na miyakalala opama na mapengonangon. Ka da a galebek ka sii ko opama na langon a oras, ka da a kandagang, na da a kapagopisina, da a kapangndao. Aya maana niyan na opama na giyangkaya Ramadan a kapapantagan, na khapakay a baloyin tano so kalaan ko oras tano rk o Allah, al-khalwatu ma'allahi azza wa jalla. Opama na lagid o opama na khapakay, di so oras ka na opama na so kalaan on na ibgay nga sii ko Allah. Ogaid na miyapokas rktano so manga masgit, na opama na osto na opama na mala oto opama na miyalbat rktano, na giyanan i pmimikiran tano ron. So sabagi na ikalk iyan a giyangkaya sakit, na kna ba patotoba tano kalk na giyangkaya sakit, ka opama na so Rasulullah na piyakatanatana iyan a da a mapngolawla inonta na sa minisorat rka. Aya bo taman a kon ini opama na inisogo rktano o Rasulullah giyangkoto a kapanangila. Aya maana niyan na giyangkaya paniyakit na mapapasad o khasogat ka niyan a gosodi. Na ino nga inipkhalk niyan opama na so Allah i komokontrol on. Opama ka so Allah na di niyan kabaya o ba ka on makasapr na di ka on makasapr. Aya taman a opama na kaya pd sa paratiyaya giyangkoto opama na kapananggila. Opama na inisogo o Rasulullah giyangkoto opama na kaawata sii ko manga sakit. Na aya patot a ikalk tano na so manga dosa tano sii ko Allah. Opama ka kowan na pagilayn tano a giyangkaya opama na manga masgit na opama na khapakay man na aya kiyarna on o Allah rktano. Khapakay isa a hikmah on o Allah ko kiyarna niyan rktano ko opama na di kano di kapakasambayang sa masgit na madakl so dosa tano sii ko Allah. Na opama na antonaa i maana opama na kiyarna on o Allah, opama ka giyoto i hikmah on o Allah, na pthawbat tano sii ko Allah. Giyangkaya Ramadan na pnamaran tano i opama na makatawbat tano sii ko Allah, ka opama na kalokalo na o ba so Allah na lkaan iyan rktano pnman so manga masgit iyan na misabap sa pakadaan iyan a giyangkaya paniyakit a kowan. So sakn on na opama na kagiya ko somold ako sa masgit na pagilayn o Allah, pakay ko kowan na giyangkoto opama na pmtad sa kowan a Qur'an, kagiya ko kasambayang sa asar. Kowan akn angkoto opama na kiyagdam ako sa giyangkoto a da dn a taw sa masgit. Sa sakataw a morit a tomiyondog rakn sa opama na sold a kowan, masgit. Na giyangkoto opama na so sakn na pagilayn o Allah na salakaw a miyagdam akn na. Kaya opama na kalalayaman tano a igira Ramadan na opama na sii tano sa masgit, di tano di pamagagaw na masgit. Na imanto na kaawaan a masgit, da taw sa kowan, masgit. Na sakn na pagilayn o Allah na opama na so sakn na miyalk a opama na lagid o opama na miyatampar akn a giyangkoto a kalk a opama na o ba bd na opama na so Allah na adn a opama na pakaoriyan iyan sii a tiyoba iyan o di to opama na o di tawbat so manga manosiya. Opama na igira kiyasold tano sa masgit a da dn a taw ron, da a kakaokaogon, da a pmbatiya on sa Qur'an, aya pakaasal na opama na miyakadakdakl so pmbatiya on, na opama na palagid o opama na so poso ka na pkhalk. Sakn na giyangkoto opama na kiyapakasambayang akn roo sa opama na tahiyatul masjid, na opama na pagilayn o Allah ka opama na miyathay giyangkoto a kagdam ako sa giyangkoto a kapakatataasar akn a giyangkoto opama na lagid o so masgit na opama na inikadalita tanto. Opama na miyapoto ron so manga opama na manga simba sii ko Allah sa giyangkaya opama na examine a opama na kowan. Giyoto i opama na sktano a manga oripn o Allah, na giyangkaya Ramadan na panamanamaran tano i opama na aya mapamagitong tano na so miyangadodosa tano, na panamanamaran tano i opama na mignk tano na go mapangni tano a rila sii ko Allah. Aya patot a mala i kalk tano na so manga dosa tano. Opama na pmikiran tano so manga dosa tano, na pthawbat tano sii ko Allah. Aya ini opama na transferan tano opama na pmagosayin tano na giyangkaya opama na kitab a Majalis Shahru Ramadan. Aya somiyorat on na so giyangkoto a isa ko manga ulama tano a pkhababayaan tano si aki ini, Sheikh Al-Allamah Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin. Inisorat iyan a giyangkaya kitab, opama na aya didiyangkaan iyan na oman i salongan sa giyangkaya Ramadan na satiman a dars. Aya maana niyan na mapopos tano giyangkaya Ramadan na miyapasad tano mambo giyangkaya kitab iyan na langon na opama na makatatalok sii ko Ramadan. Na aya kn mapikir a pmagosayin tano ka para opama na makala so sabot tano sii ko Ramadan. Aya giyangkaya opama na Ramadan, na aya paganay a piyagosayin iyan sii a mawdu na giyangkaya fadlu shahri Ramadan. Antonaa i kalbihan o Opama na giyangkaya bolan-bolan a opama na mapapadalem tano ron. Na aya pada opama na kalbihan iyan na isa on a giyangkoto a miyaaloy tano a hadith. Opama na ipkongrat o Rasulullah sii ko manga sahaba niyan. Atakum Ramadan shahrun mubarak. Opama na miyakatalingoma rekano lagi, miyakatalingoma rekano giyangkaya Ramadan, bisita niyo giyangkaya Ramadan, a olan-olan a opama na madakel on so mapiya. Yaghshakumullahu fih, na opama na pekarani rekano so Allah. Opama na antonaa i, opama na onaan a kalbihan a giyangkoto a marani reka so Allah. Na giyangkoto a karani rektano o Allah, na fayunzilu fihi rahmah, na opama na ipsemborat iyan rektano giyangkoto a manga limo iyan. Wa yahuttul khataya, na iprila iyan so manga, antonaa ini ba? Manga dosa tano. Wa yastajibud du'a, na opama na peterimaan iyan so manga pangni tano. Na wa yubahi bina al-malaika, na opama na so Allah na ipengarig tano niyan sii ko manga malaikat iyan. Opama na giyangkoto opama na iptahni o Rasulullah, ipkongrat o Rasulullah sii ko manga sahaba niyan sa giyangkoto a Ramadan, na giyoto so manga kalbihan o Ramadan. Ogaid na tig o Rasulullah opama na oway dn kagiya na antonaa i sangan iyo ron, na tig iyan a fa'rullaha fi anfusikum khairan. Na aya mambo tig iyan a pakiilay niyo ko Allah sii ko manga ginawa niyo na giyangkoto a mapiya. Aya maana niyan na opama na kagiya so Allah na ipengarig tano niyan sii ko manga malaikat iyan, na itoman tano oto opama na aya kailay rektano o manga malaikat o Allah sa giyangkaya Ramadan, na ped tano sii ko manga taw a opama na mananamar. Ped tano sii ko manga taw opama na kilista o manga malaikat opama na miyakipagorad ko ped iyan sa mala i miyasimba. Giyoto opama na giyangkaya Ramadan na opama na oman i isa rektano na tegoon iyan sa schedule. Opama na mamakanaw tano na aden a oras tano ron sa Qur'an, aden a oras tano ron sa dars tano. Opama na so sekano manga bai opama na pegiadad sa opama na pangeneng na opama na giyoto na miyakalala oto opama na mibibida i balas. Opama na giyangkoto opama na di kapakapagiftar o pamilya, na langon o miyakowa miyabalas a kiyapakapagiftar ami na sabap rekano na opama na makokowa niyo. Opama na pira a takep so manga balas iyo, opama na kowan. Na pesengit niyo ron opama na makapenasbih kano, makapegistighfar kano, astaghfirullah wa atubu ilaih, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Opama na so manga tasbih sii ko Allah. Na opama na sii sa giyangkaya kowan na apiya kena ba kapembatiya sii sa Qur'an, na opama na manga tasbih. Opama na ya Dzal Jalali wal Ikram. Opama na tig o Rasulullah, pakadakdakelan iyo sa giyangkanan a tasbih a ya Dzal Jalal wal Ikram. Opama na giyangkoto a istighfar, giyangkoto a kalimat la ilaha illallah. Opama na lalayon tano opama na apiya opama na kena ba kapembatiya sa Qur'an, na lalayon opama na pakapekebal seka oto. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Ogaid na sa giyangkaya Ramadan na da a opama na Qur'an, kabatiya sa Qur'an na mapiya a tasbih. Sa giyangkaya opama na Ramadan na shahrul Qur'an. Giyoto opama na pitharo o Allah, angkoto a tig iyan, shahru Ramadan alladhi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Opama na tig iyan so opama na shahru Ramadan a pakambarakatan, sekaniyan so opama na olan-olan a opama na ron initoron o Allah so Qur'an. Ino oto kay opama na so ngaya maana kinitoron sa Qur'an na miyakadowa pangkat. Sa pangkat on so opama na minal lawhil mahfuz ila sama'id dunya marratan wahidah. Na sii ko shahr Ramadan. Giyangkoto a kinitoron o Allah sa giyangkoto a Qur'an ko paganay, sii sa giyangkoto a lawhil mahfuz fawqa sab'i samawat ila sama'id dunya, na miyakaisaisa. Na sii ko sangkaya Ramadan. Wa bidzat na fi Lailatul Qadr fi yawmis sabi wal ishrin min shahri Ramadan. Sii ko ika-27 sii ko Ramadan i kinitoron o Allah sa giyangkanan a Qur'an. Oriyan iyan man na initoron o Allah min sama'id dunya ila Muhammad an tariqi Jibril munajjaman fi khilal 23 am, na opama na aya kiyapoon iyan na sii ko Ramadan. Aya maana niyan na opama na so kiyapakapoon iyan sa giyangkoto a ikapito lapis a langit, taman sa giyangkanan a langit a marani rektano na aya kiyapantagan on na olan-olan na Ramadan. So opama so kinipoon on ko, kinitoron on ko Rasulullah, poon sa giyangkanan a langit a marani rektano, sii ko Rasulullah, opama na miyakaokit ko Jibril, na aya kiyapoon iron mambo na sii ko shahr Ramadan. Aya maana niyan na giyangkaya opama na olan-olan a Ramadan, na giyoto i kiyabthowi ron sa sii ko manga pd a manga nas, opama na giyangkaya Ramadan na shahrul Qur'an. Giyangkaya opama na Ramadan na olan-olan a aya Qur'an. Adn man a katharo o Rasul a tig iyan a, "Idha jaa Ramadan, futihat abwabul jannah, wa ghulliqat abwaban nar, wa suffidatish shayatin." Opama na igira tig o Rasulullah a miyakatalingoma so Ramadan na plkaan o Allah so manga pintoan o kasorgaan, na opama na plkban iyan so manga pintoan o kanarakaan, wa suffidatis shayatin, na pmatong o Allah, pkipatong o Allah so manga shaytan. Aya opama na mala a pgosayn tano sii na giyangkai a hadith a opama na so kadaklan o kalbihan a Ramadan na miyaaloy sa giyangkai a hadith a opama na mbatiyaan tano. Hadith i Abu Hurairah radhiyallahu anhu, pitharo iyan, pitharo o Rasulullah sallam, "U'tiyat ummati khamsa khisalin fi Ramadan, lam yu'tahunna ummatun minal umami qablaha. Khalufu famis sa'imi atyabu indallahi min rihil misk. Wa tastaghfiru lahumul malaikah hatta yuftiru. Wa yuzayyinullahu kulla yawmin jannatahu wa yaqul, yushiku ibadi as-salihun an yulqu anhumul ma'una wal adha wa yasiru ilayki. Wa tusaffadu fihi maradatu shayatin, fala yakhlusuna ila ma kanu yakhlusuna ilayhi fi ghayrihi. Wa yughfaru lahum fi akhiri laylah." Qila, "Ya Rasulullah, ahiya Laylatul Qadr?" Qala, "La, walakinnal amila innama yuwaffa ajrahu idha qada amalahu." Aya maana giyangkoto a hadith, na piyanothol i Abu Hurairah, a pitharo a tig iyan o Rasulullah, opama na bigan o inibgay sa giyangkai a pagtaw akn so opama na lima a manga kalbihan sii sa giyangkai a Ramadan, opama na da a ba on kiyabgi a manga pagtaw ko miyaonaan tano. Opama na lima a kalbihan sa giyangkai a Ramadan a inibgay rktano a da bgan sii ko opama na pagtaw o Musa, da bgan ko pagtaw o Isa, da bgan ko manga pagtaw o miyaona a manga nabi. Aya bo bigan on a giyangkai a pagtaw. Antonaa giyangkai a lima? Paganay ron angkoto a tig iyan, "Khalufu famis sa'im atyabu indallahi min rihil misk." Opama na igira giyangkoto a shayi na aya kiyaadn iyan na pantag sa opama na tonaa ini ba, soasoat sii ko Allah, na pkhababayaan oto o Allah. Ilay niyo man a giyangkoto opama na musafir, aya opama na di niyan kapakatar, di niyan katharo na kakhatanora sa bontal iyan, na sabap sangkoto a jihad ago giyangkoto a da'wah, na opama na giyoto i opama na pkhababayaan o Allah. Angkoto opama na sa'sun ra'sahu mughbarratun qadamah. Giyoto man, aya nga pagilaya so bontal iyan, na da a bosta niyan a di makadiditar, di makakna ba, opama na makapananagop mintin, di niyan matatanora bok iyan. Ogaid na miyakaporoporo i darpa sii ko Allah. Awa, tig o Allah, opama ka sapar akn na itoman akn so opama na samaya iyan. O pangni rakn na imbgay akn so pangni niyan. Na giyoto na opama na aya angkoto a bontal iyan na di mapiya a kapkhailay on na kiyapantag oto sa opama na lalan sii ko Allah. Lagid oto mambo so opama na miyatay, opama na miyashahid. Na giya man a giyangkai a rogon na da a ba on mababaya pagilay. Ogaid na sa yawmal qiyamah, na lawnuhu lawnud dam, lakin rihuhu rihal misk. Opama na sangkoto a sa alongan a maori na opama na pakatalingoma so miyashahid, na opama na aya dn a kolor o kaawidan iyan na opama na rogo. Ogaid na opama na aya baw niyan na baw a ikakamotan. Aya maana niyan na piyantonaa saya, opama na aya kiyakarata o kapkhailaya on, kiyakarata o kapkhabaw on, na giyangkoto a slasla sii ko Allah, na giyoto na miyakalala i arga sii ko Allah. Kaya giyangkoto opama na simbol. Na lagid oto mambo. Sktano di popowasa, na pkhalin so sngaw tano. Kagiya opama na aya sold a tiyan, na igira da a tago iyan na pkhalin. Oway. Na angkoto a tig o Rasulullah a kapkhalin iyan, na mas pkhababayaan o Allah, sabap sa giyangkoto a kiyanggolawla nga ron a opama na slasla sii ko Allah, a di so opama na baw i kakamotan. Na giyanan na aya bo opama na bigan on o Allah sa giyanan a kalbihan a giyangkaya pagtaw tano. Ikadowa opama na kowan, kalbihan na angkoto a wa tastaghfir lahumul malaikah hatta yuftiru. Na opama na ipangni tano o manga malaikat. Inipoon sangkoto a kagiya ko powasa tano, kagiya ko opama na maniyat tano sa powasa tano, kagiya giyanan a kapniyat na kailangan a opama na oman, opama na sangkoto a gagawii na miyakapniyat tano sa powasa na ogaid angkaya Ramadan langon na opama na yakfi dn oto so niyat. Ogaid na aya mapiya na oman gawii na maniyat tano. Opama na oman gawii na mapniyat ka a mapita na powasa ka. Giyangkoto a kakn ka, na mapniniyat ka ino ko tokn ka, powasa ka. Na giyangkoto a inipoon sa giyangkoto a kiyapniyat tano na taman sa di makasdp a alongan na so manga malaikat na ipangni tano iran sa rila sii ko Allah. Na ba dn man manga di opama na onaan o manga malaikat a tatarimaan o Allah so manga pangni iran. Na giyoto i opama na sktano na pnamanamaran tano i opama na ipapangni tano o manga malaikat sa rila sii ko Allah. Na opama na pkilista iran na miyakadakdakl so pkhabatiya tano ko sa Qur'an, pkilista iran na madakl so tasbih tano. Na giyangkaya daras tano, Opama na o mag-ikhlas kano sii sa giyangkai a dars tano, na mas tomo ini a di so kabatiya sa Qur'an, na mas tomo ini a di so tasbih. Amay ka opama na mag-ikhlas kano, aya hadap iyo na sabot niyo so agama. Aya opama na, so opama na naflul ilm, na bittifaqil ulama na afdal min nafl al-ibadah. So opama na sunat ko manga ilmo na mala i kalbihan, opama na kiyaopakatan ko opama na pagtaw. Manga ulama. Na mala i kalbihan a di so manga sunat sii ko manga simba. Aya maana niyan na mala dn i balas so kabatiya sa Qur'an, na mala dn i balas so kapanasbih, na mala dn i balas so kasunat sii ko manga sambayang. Mala i balas so kasunat sii ko manga powasa. Ogaid na mas mala i balas so giyangkai a talabul ilm. Na giyanan na kiyaopakatan anan ko manga ulama. Na antonaa i tig o Rasulullah ko manga igira miyaopakat a giyangkai a pagtaw, "La tajtami'u ummati ala khata." Aya maana niyan na basta kaopakatan ko manga ulama na giyoto dn so agama. Ino opama na sktano a madakl a taw na basta a matharo a kiyaopakatan on so manga ala a ulama sa doniya, na pananggilai ngka dn iyo ba nga masopak. Lagid aya, kiyaopakatan ko manga ala a ulama sa doniya a khapakay a itarg tano pasin so sambayang sa masgit. Na ino ka pn a iplawan sa tipo. A piyakatana o Rasulullah, opama na di khasatiman so pagtaw akn, di khasatiman so manga ulama ko pagtaw akn sii ko ribat. Kowan. Aya maana niyan na opama na di dn patot i ba tano pn mag-ijtihad, ka opama na so manga ala a ulama tano sa doniya, sa langon a manga ingd a Arab na miyaopakat siran a patot a ignk pasin so kasambayang sa masgit. Na kaya opama na so manga taw da a manga sabot iyan. Giyoto a manga taw na opama na mamantiya na miyamakalala i simba, na khapakay a khatong iran bo, manga taliyataan, pkhan sa haram. Na aya nga dn mailay a psopak sii ko pkhaopakatan ko manga ala a ulama. Na giyoto i opama na peligro ron. Opama na kna ba ka mala i simba, na psopak na ka pn so manga kiyaopakatan ko manga ala a ulama. Opama ka, so opama ka di tanto importante a giyangkanan a kiyaopakatan ko manga ulama. Na taman sa nga dowa haram na miyakaitito a di ron i makasambayang. Sa opama na giyangkai a masa tano imanto. Giyoto i opama na basta maopakat on so manga ulama, na opama na aya paliyogat rktano a manga mu'min, na aya tano sonod na giyangkoto opama na tindg iran. Wa yuzayyinullah, opama na pd na kalbihan a giyangkai a Ramadan, na yuzayyinullahu kulla yawmin jannatahu wa yaqul yushiku ibadi salihun an yulqu anhumul ma'una wal adha wa yasiru ilayki. Opama na pd pn a kalbihan na so Allah na so kasorgaan tano. Paninta ko Allah opama na mamakasorga tano langon. So kasorgaan tano sa giyangkai a Ramadan, ipoon imanto a paganay a gawii, na pkidekorisyonan o Allah. Di opama na di pagartaan o Allah so kasorgaan tano, sa opama na makomplito so kasorgaan tano sa oman gawii oto. Na di tharoon o Allah ko kasorgaan a marani dn a tig iyan na so manga oripn akn a manga salih. Paninta tano sii ko Allah, pd tano sa giyangkanan a manga salih. Marani dn a tig o Rasulullah so manga oripn akn a manga salih, na opama na khapokas kiran so opama na langon o manga awid a akal sa doniya, langon o manga rargn sa doniya, na pakaoma siran rka. Aya maana niyan na marani dn so kakhawawapat o manga oripn akn a manga salih, na opama na pakasold siran rka. Aya maana niyan opama na di tharoon o Allah sa giyangkoto a kasorgaan iyan, angkoto a di niyan on di kapakipagartai, opama na pakaoma rka so manga oripn akn a manga salih. Na opama na antonaa i onaan oto, opama na, aya maana isa opama na paratiyaya sii ko Allah, na giyangkoto a so opama na kaparatiyaya ngka ko totol a piyanotol o Allah. Na ka isa ini a piyagistora rktano o Rasulullah a so Allah na di niyan rktano di pagartaan so kasorgaan tano. Na opama na ino ako opama pmbokbokl. O pkhatawi ka sa bokl na mapikir ka giyangkoto opama na so Allah na opama na di niyan di pagartaan so kasorgaan ka. O mbokl ka na opama na katoosaan ka so Allah na ipngangari ka niyan na opama na pakatgas ka man. Sa taman sa opama na mapoposa giyangkai a Ramadan na di ka makagdam sa bokl, insha Allah. Pd pn a kalbihan a giyangkai a Ramadan, wa tusaffadu fihi maradatu shayatin, fala yakhlusuna ila ma kanu yakhlusuna ilayhi fi ghairihi. Opama na pmatongan o Allah so manga shaytan sa giyangkai a Ramadan, sa opama na da a ba iran khabodiyok, opama na inonta so apa, ba lagid o khabodiyok iran sa opama na kna ba Ramadan. Aya maana niyan na kna ba aya maana giyangkai a ptong sii na ba so manga shaytan na kipapatong. Di, aya mapipikir sa giyangkai a ptong ko manga shaytan na so manga shaytan na da gii da khabodiyok iran. Ino oto, kaya kakadaklan ko manga taw na so manga poso iran na opama na aya mapipikir iran na giyoto a kapagamal. Na opama na da a ba on opama na khabodiyok ko Siya na, inonta so miyakaito-ito a manga taw. Maito a bilangan ko manga taw. Aya maana niyan na isa na piyakayaya o ba opama na so manga shaytan na da a ba iran khabodi ko inonta na pd ka on. Sii ka pd sangkoto a minority a opama na khabodi ko shaytan, a opama na miyakaratarata oto a darpa. Antonaa i tig o Rasulullah, opama na sii sa giyangkai a Ramadan na kagiya pngarig tano o Rasulullah, na aya pakiilay niyan ko Allah ko manga ginawa tano na so mapiya. Aya maana niyan na aya pakiilay tano ko Allah na mapapgs tano so baya a ginawa tano, na mapapgs tano so manga shaytan. Aya moripori sii a kalbihan a giyangkai a Ramadan na tig iyan a wa yughfaru lahum fi akhiri layla. Na sii a tig iyan ko kaposan a last a gawii sa giyangkai a Ramadan, na pkalangkapn o Allah sii ko manga malaikat iyan a opama na rinilaan ko so manga taw a mipopowasa a miyagikhlas. Na tig o manga sahaba, "Ya Rasulullah, ba giyanan a kaprila o Allah na ba giyanan so Laylatul Qadr?" Tig iyan a di. Aya maana niyan a giyangkai a opama na kaposan ko Ramadan, ibarat opama ka aya gawii ko, aya kadakl o gawii o Ramadan na 29. Na sangkoto a ika-29. O aya gawii o Ramadan tano imanto na 30, na sangkoto a ika-30. Na sangkoto a kaposan, a ika-29 san, ika-30, na opama na pkalangkapn o Allah a rinilaan tano o Allah. Na tig o manga sahaba, ba giyanan so Laylatul Qadr? Tig iyan a di, mbida. Salakaw pn a tig iyan so kalbihan o Laylatul Qadr, giyanan na mapamagosay tano, insha Allah, na salakaw pn i kalbihan. Ka aya tig o Rasulullah, tig iyan, "Walakinnal amila innama yuwaffa ajrahu idha qada amalahu." Aya maana tig o Rasulullah, tabiat opama na pagalbkan, na aya kipmbgan on ko opama na permiyo niyan na igira a miyapasad iyan so galbk iyan. Aya maana niyan na aya permiyo tano sa giyangkai a Ramadan, o opama na mapopos tano giyangkai a Ramadan, na giyangkoto opama na pkalangkapn o Allah, opama na sobra oto sa opama na diploma, opama na pkalangkapn o Allah sii ko manga malaikat iyan, opama na so langolangon o mipowasa sa giyangkai a Ramadan, na rinilaan ko siran ko langolangon o miyadosa iran. Giyanan i opama na manga kalbihan a giyangkai a Ramadan, a giyangkanan opama na miyapangaloy tano a lima a kalbihan, a aya bo bigan on o Allah na giyangkaya pagtaw. Sii tano bo taman, salam naksan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.